Ond dal hefyd ddyddiad Edwydd a hael ar fryn, dim sôn am gymylau eich byd yn wyn, a dyddiau caru yn ddyddiau braf yng ngwres yr hilwen yn hes yr haf. A dŵr y ffynon fel mymryn o nant yn gogleisio'n fwyn rhwng cerig a mynedd y goddefgarwch brwyn. A phan fyddwch i'ch dau fel Siôn a Sian yn eistedd dwt o boptu'r tân, cewch hel atgofion am ddyddiau braf ac am ddathliad sbesial un dydd o haf. Ac oes, mae ffynon yng Ngwyddelwan, ond yn Olwyddelan mae ei llif yn afon. Ac ar gwr y llyn lle dathlwn ni, mae môr o gariad i'ch cynnal chi. Ac fel y dŵr a dardd o'r ffynon, ac a lifan gry i lawr yr afon, boed i'ch cariad chwithau ledyn gry a throelli'n dalog ac yn hy, gan lifo ymlaen dros pob rhyw rhwystyr a than bob gofid ar eich llwybr. Boed rhwydd eich taith ar gefnfor bywyd, a Duw yn angor i chi beunydd. Roedd yn gaeth i dyw'r llaw, a doedd dato ddim yn haw. Roedd yn ar fy ngliniau llwyr, fel rhyw ganwyll yn ei chwr, ond fel dydd o doedd, am tynnu at rhyw fore. Edrych ar y ddau yn deg mwy rhwng. Un yn chwarae ysgol, llall yn dringo ffwrdd. Brodyr a chwiorydd yn chwarae yn dysgu. Y ddau yn gwrando yn edmygu.
Annibyniaeth a ddaw a'r galon yn chwilio amdana hi, amdanio. Y môr o bobl wyt ti'n gweld i, Harry o'r ail weithio'n gall, yn gysur yn gyngor i'r blynyddoedd maith i ddod. Mewn môr o bobl wyt ti'n gweld i, Harry o'r ail weithio'n gall, yn gysur yn gyngor i'r blynyddoedd maith i ddod. Edrych ar y ddau yn coleg yn uni, Bangor ac yn llifon oedd amdani. Y llyfrau diarth, y llu newydd, y sbon, cwrdd ar hap dros i gybon. Edrych ar y ddau yn creu eilwyd, yn profi drwg, yn profi gwynfydd o diols a hyd i gwen. Mae pawb yn gwenu yma gornel.